Ngo ngoluk méngésunam sé Ganesh Milik lédíl dung. Silo Ganesh Mili mé bí Korasapori dolung lokké bí majjoko hai katkar ko lapam dung, bí asin agomko tatlídung sé. Bí aipé nidom mododak. Aipé yirkané nidom modak. Odokké bík nidom au kajjako tatlíla sé ngo gíal dung. Bím nidomko modobo. Ngo nitom na moi bole ame buji mayeman. Oko nitom anam. Oko nitom anam na. Édémpidak odokké Sonowale ঘূৰি আহি ngom আকৌ ক'লে, no ngom aji Ram togon dile no ngoi jano. No ngom aji togon dile. তাৰপিছতে আকৌ মানে পিছত চাইছোঁ মানে একদম uyo amopé to Jogen sir bí gíkang aibo. Bí to মানে একদম Torulota লগত do dango bunna মানে থাকে মানে। Ere stage arang dudak doin. Odokké édém ngo মানে odokké Jogen sir bí tani de hintu ajak yakau dak tu. Édémpidak do এইটোক লৈ পিনে মই এটা এনে গাত বাত bo kola apote na nitom হিচাপে মানে জমনি হিচাপে nitomdo যোৰাটো দিলোঁ আৰু। Édém মানে jora dém binam do sémpé ngo nitom né motoné na. Ni. Oya Torulota gídak doi punima ngayo marampé Pulo sir bí purti dagai. Oma boisang yo marampé Jogen Doley juti dagai. Binda gumen kanggelai Torulota bém tonnam Sonowal bí sumnen dagai. মানে এইটো আলামত লৈ পিনে édémpé মানে nitom dém molíktoné. Ni. Odokké aro abangko eri okko esera kotha gamsuk okko kokri do nitom dé kapin aiye? Édém মানে esera kotha gamsuk dok nitom kídídé আচলতে মানে ngo médangna অঞ্চলৰ এই বোলো এই শিক্ষিত যুৱক ভাল কাম এটা কৰক। Army police ko dugop lagi da. Ei, akon dé diesel ko koi mula, akon dé petrol ko koi mula, apuni dé komin pa lagi ma. Aro kekono lo ngelen na kato মানে diesel, kekono le kato num diesel. Nei. Aku মানে tani kídíng kai mu jum jum pa tas kheli da. Longé kinmang, rongé kinmang. Édémpidak dada মানে bolo ngom ba kanggel. Aku gat boto esrang gat bo ngom to okoy dak bo tani kídídé. Joking ai dak bo édém মানে molík, bin nitom bo molík bitak kon na. Oya gamsuk oi mori suga jo jom dukan mogel diesel konong, ai noi petrol konong. Tani kídíng kaya meng army police angkan agera tongka mana petas kenong. Nah, এনেকে মানে গাই দিলোঁ মানে। Odokké édém nolu মানে bostu dé aidak song ai ma nitom dé aidak. Ma iyo odokké aro okko, édé bokot dokké bhoktiye. Okko émna nitom ko dunga man? Bokot dokké bhoktiye মানে আচলতে মানে bare, édém মানে okai borolang kídídé molík dak bone na. Ni. Oya barile nam durun bu, toni goman noktiye, toni goman noktiye. Yamne kaman rebot bokodoman bokti yawe. Rebon man paktak kune. Rebon man paktak kune. Aku bíkké odosen aro aku dung mane rodém rokompé dining table aku sadém tildung taun gitu. Odo gídak dong ngom kel ngelen na kanggela ngom dong degoi sangkoi tilai émna goksu ini. Ayo ngom ngelen na kangge bí tildu je. Odokké ngoin mane bole goksuma bong aro okoi mun mogel pai ko ni. Jetia kaibu émna, sangkoi tipole émna gogamang lambat kamol le tago. Odona mane bum pagli gao ke duku na town na. Oya gangam dopal sobode, awa ma pato kumang, awa ma pato kumane. Sangam tupal rebot buyam nama boto kumane. Oya sompa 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 ibos tangara dampa. Yamna lama duyo bongai rebot dole kampa. Émna molík bikabon na. Ada bon ya. Odokké aro. Odokké.